Ngomong aja baru makan. Makan apa sih lu? Makan apa? Oh, Mak Jubaedah. Iya. Begitu ngapa kalau ngomong kagak cetak banget sih lu. Udah jajan ngacengnya di situ. Pokoknya Sony sama Dedi. Dedi bakal urus Sony. Pokoknya gurih-gurihan. Nanti Messi ya. Ini ada mau penting. Ada urusan penting? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ocit kan, babenya Sony, iya kan? Oh, together. Aduh. Ini Mbak Meldun kan? Weh, Dun. Waduh, kagak berubah, Pok. Emang apa? Badan Pok lebar banget tuh kayak kulkas. Ngomong nggak sembarangan lo, jeplak aja lo. Lu bukannya jadi TKI di luar negeri? Ngapain kemari? Oh. Oh, holiday. Cakep. Bukan holiday. Holidu. Aduh. Kedatangan Ocit kemari yang pulang dari Kongho. Hong Kong. Maksudnya begitu. Datang kemari nggak lain nggak bukan mau bagi-bagi duit, mau cukur-cukur duit. Aduh. Oh ya, Tinggian laguan lo. Songong omongan lo. Heh, masih makan pakai tumisan rebon aja, belagu lo. Aduh. On the dot banget sih. Together my love forever to you. Itu dulu, Po. Dulu. Ah, gimana sih? Stop. Aduh, Cit. Bener-bener lu ya. Belagu lu nggak nginjek bumi lu sekarang ya. Begitu pulang jadi TKI dari Hong Kong, pakai disambut pakai kosidahan. Kagak pantes. Lu pantes dia disambut sama tahlil. Nenek-nenek kalau ngomong sembarangan aja. Kalian tuh bikin Yasin. Lah, kita mah bukan nyambut Bang Ocit, Mak. Oh, bukan nyambut dia? Kagak. Kita mah cuma numpang lewat doang. Kagak. Ini dia lewat. Apa sih? Apa sih, Pak? Ngapain lu joget-joget begitu? Ngeganggu orang lagi in the high aja sih. In the high. Mau Yaudah, kemari. Yaudah kalau begitu. Ocit mau kemari mau ngeliat Little My Son. Yaudah kalau gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Koper. Kopernya lupa tadi. Kopernya lupa. Iya. Mau kemana? Bayar dulu nih ongkos taksinya. Bau banget sih lo. Oh, kenceng banget suara lu, gue kayak petasan ganting lo. Bayar dulu. Iya. Indun. Apa? Apa? Salamin dulu. Orang kaya, my little honey, my son, sorry. Minta duit sama gue kagak? Duit saya di dalam nih, dalam koper. Dolar semua. Lagi ngumbuk. Talangin dulu ya. My driver, you in the bar is ongkos is my Indun. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duitnya mana nih, Mak? Ongkosnya? Yang naik taksi siapa kau tanya? Lah, tuh dia bapak-bapaknya Lo minta tadi. sama dia sana. Tuh orang udah pergi bapak-bapaknya. Ibu tega ya, dari bandara nganter jauh-jauh nih. Heh, kenapa jadi gue yang tega? Berapa ongkosnya? 250.000 aja. Astagfirullahaladzim. Mak, cepet bayar. Nih, lo ambil. Kalau kurang, gue tambahin sama tepung. Tuh. Hah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo Meki, kamu pulang ya. Pulang, empam dulu. Wajib udah nungguin kamu nih. Dadadam, dadadadadam, dadada, dadadadadam. Forever, forever my honey, is to you my. Ayo Meki, ya. Sony! Bapak! Sony anak Dede! Bapak kan? Buset, dadah Sony! Bapak! Ayo duyu, ayo duyu! Bapak! Pulang aja. Pulang aja ya Bapak. Tanda tangan tuh Pak. Bapak, Bapak kemana sih ini tanda tangan Pak? Aduh, Sony, gue juga kangen sama elu. Dedi kangen sama elu, Sony. Oh Bapak kotak ya? Sony. Ats. Sony, lu apa jadi bau kambing begini sih, Tong? Why? Sony, kenapa lu muka lu jadi hitam begini? Kuping lebar-lebar begini. Sony, Ah, main apa, Han? Bapak. Sony! Ini Sony, Pak. Serem lu kalau begitu, Tom. Pak. Ujung busrak, Tom. Sony. Babe Dedi kangen sama lu. Aduh, aduh. Sama, Pak. Ini juga kangen. Aduh, aduh. Sony, Sony. How do you do, pura-pura setuju. Lu bener-bener gak jauh berubah. Aduh, aduh, segala rambut. Udah kayak jengger ayam. Rambut yang dipengkek, Kang. Ini udah ganteng rambutnya. Udah rapi. Dut aja. Udah pastilah. Dari oroknya aja sampai lu gede nih. Wajah lu nggak berubah. Seperti Justin Bieber. Bapak kemana sih, Ti? Baru datang ya dari Jonggol. Aduh, aduh. Dedi baru pulang dari Konghong. Oh, Kongkong. Ah, maksudnya begitu. Cengar-cengir aja lo. Aduh, aduh. Pak, ini orang udah nggak betah sama Riza. Aduh, aduh. Sopan sedikit dong, sama Dedi. Kalau ngomong aja baru makan. Makan apa sih lu? Mau makan apa? Oh, maju beda. Iya. Begitu ngapa kalau ngomong? Kagak cetak banget sih lu. Udah jajan ngacengnya di situ. Pokoknya Sony sama Dedi. Dedi bakal urus Sony. Pokoknya gurih-gurihan. Nanti Messi ya. Ini ada mau penting. Ada urusan penting. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tonggeret. Ujuk busrak. Baru kangen sama gua kangennya belum hilang udah pergi. Urusan penting udah kayak anggota DPR aja lo. Waduh, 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 nyusahin banget segala gua dikasih yang pesing. Ah, tuh anak. Dari dulu sampai sekarang gak jauh berubah. Ah. Yuk, tatak. Buset. Lu jadi bader juga lo. Nyusahin kagak si Sony gak ke lu. Ah, paling banget ah. Bau ya bau dah, bodo amat dah. ah. Ayo dong kumpul dong, ayo dong. Ayo dong kumpul, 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 ayo teman kumpul. Wah, terima kasih. Wah, bagus itu, Wak. Bagus, bagus. Kan mirip abang monyet, Wak. Wak, boleh jangan kelen. Wak, biasa ada kali bibirnya, jangan monyong. Ayo, ayo, ayo. Ingat, duitnya jangan kamu kantongin. Hah? Duitnya jangan kamu kurangin. Oh, buat Sony, Pak. Ini buat Salman. Oh, buat Salman. Iya, paham dong. Agak. Bapak-bapak, ibu-ibu, sulap bukan sulap, sir bukan sir. Nih, di sini ada uang 5 ribuan rupiah. Ada apa itu, Wak? Saya akan menghilangkan uang tersebut. Itu namanya pesulap, tukang sulap. Percaya nggak percaya, uang di sini akan hilang. Abrakadabra. Uangnya hilang. Saya telah sembunyikan. Wah, mau duit nih lumayan ini. Bang, lagi dong, bagus amat itu. Bang, lagi dong sana biar banyak, Bang. Ini baru satu. Bocah, itu trik sulap gue yang lu bongkar. Aduh, gimana sih lu? Makanya jangan bohong, Bang. Jujur aja. Ayo, Bang, lagi dong, lagi. Lu makan apa ntar? Lu udah bongkar trik sulap gue. Hah? Hah? Mau lu apa sih? Oh, gua sulap jadi ganteng. Mau gak lu? Mau, Bang. Mau udah, Bang. Mau disulap kayak siapa? Hah? Bang Pit. Brad Pitt masuk lu. Hah? Nah, itu maksudnya, Bang. Itu maksudnya. Ayo, Bang, Bang, Bang. Ini udah nggak sadar nih, mana? Tapi nggak bisa kali. Apa? Gantengan. Ganteng. Ntar nggak laku. Nggak laku, nggak laku. Ganteng kan, Bang? Lu mau apa sih ini bocah? Bang, Bang, abang nggak sadar. Bukan kata-katakan. Waduh, bener juga ya. Nah, Enak aja lu ngomong, ha? Berani lu ngatain gue, ha? Gue beri lu. Jangan. Aduh, maju. Lu berisik lu.